Ngoma nonke nilashwa nibengamaxhwele nonke. Have you noticed indlela amahlengayo amaxhwele akhoyo? Hey, acute amaxhwelekazi unyusa mane-crash emaxhweleni. Hey, amaxhwele elinye bentshela test powers zalo ngayongena angeke yoconsulta yotesta amathambo akhe uba mhlawumbe azamxelela xa ngene egeyithini uba nalo ubambo lami lungena. Jonga izangoma ezikhoyo zi-cute and xa ziconsulta nge-English uzawubetha amathambo athi bha athi abaphansi bathi when you don't take anything serious everything is a joke to you. Jonga izangoma zigcwele yonke indawo social media bakuzibonisa izangoma social media zi-cute. Ukhumdana endibene nayo ku-Facebook lo mntana mhlumbana qobanza inboxa engena ku-inbox nathi hi wathi hey nathi Johnny wathi right John wena right now nathi ngicela inamba yakho wayisenda ngangena ku-WhatsApp nathi hi wathi hey John right wathi send i-picture yakho nathi uDomsana uzishiye ku-Facebook wahamba waya ku-Facebook wazijonga ii-picture zakho ngoku akabuyi ngoku ngifuna kubeyitaka yomntu ndibe ndibuza yabo alahleka i-6 minutes ndamkhangela ngangena kuWhatsApp kuyabuze la question ngoku ndinjani ke bathi hayi yazama ingadi senzile Jonga senze plan ugena use-Cape Town ndiseMdantsane senze plan uba aze eMdantsane ndasenda imali wangena kuthi city to city 14 hours usuke eCape Town useMdantsane iyahanjelwa eyami funeka utravelishe uzofike apha. Jonga majinta ukubone xa uzawuhanjelwa intombazana for the first time wenza into ongaqhelanga uzenza yabo ugooglisha i-ingredients jonga into ongaqhelanga uzenza uthenga i-istropes jonga brazil endiqhelanga uzenza wesinina wenaqhelanga uzenza uhlamba mana uhlamba xa uhanjelwa intombazana wafika umntanam ndamphekela sahlala sa-right sayebhedini sathi foreplay kwamnandi thesebhedini senze foreplay njalo umntanam wandilityhala ebhedini yam ndavuka phantsi edastini kwam xa ndiphakama ithi yintoni nakugele ebhedini ndithi yintoni uthi uthi siyabavome ngelaxesha iqinile lapho uthi abavome ndithi thetha nabo baqenge thetha nabo uthi abavome ngabaleka ngene kitchen ndathatha ityiwa yalatyiwa isirafu ndathatha ityiwa ndalahla erumini yonke ndathi mthenge ukhobrokazi mthenge nakulobe ebhedini ndathatha impepho ndayibeka apha ndayilayita ndathi oyini ndihamba nge-4-5 yadubula impepho qhwa yathifa i-4-5 ndathi 10 ndajonga lo mntana ebhedini ndandiyabona yosawundi ebendiyi-expectile namhlanje lena ndamjonga la mntana ndathi yabona ke ngoku asoze ndiyiwine le because apha andilwi namntu ndilwa nemimoya soze ndiyiwine le nonsense. Ndangena ku-Bolt ndabolta kungo-3 ekuseni ndabolta ndathi Bolt makuthethe umnyama kuvela ukhanya ndamrequesta into esuka eMdantsane eyekhwini nango nto zazile izinto jonga wake warequesta ekuseni usilwa noSathana usithi andivumi ngam zayifumana ndivunayo jonga yafika u-Uber ndangena xa ndingena kule moto the way ndibawa ngayo khange ndizibone noba ndisebungozini jonga nanam
wona ngethathu sesini kuzawugaga jonga angena ku-Uber kukho abantu abayi-3 apha nge-Uber iqoba zifuna ntoni ezintwana yale kusema thida masambeni phambi koba kuhambe imoto yathi udriver jonga buda man ndicela uyenze cash man siyosele no problem masambeni sama xa ingena imoto quick niyazazi ngazitrato ta ingena imoto ndambona ulady of the night esiza ndathi ya nanga amagqorhelo afunayo jonga udriver wabona uba ndiyaphi ngayibona seyinquma ntwana yam ngathi khona majoka la mali ubuza sinikayo ningabe sasinika siya kule ndawo yakuyo nathi good boys andibana paka apha ndizawuya kulaa mntana then ndizawuthetha nalaa mntana and then xa ndisithi yityhu yenu niphume emotweni ndaya kugela ndathi molo njani because kufuneka uyibulise i-black business molo sanjani yaphila athi imali wathi 70 rand I got you to say the price so too say the price boy ipetrol yanyuka quickly the price 70 rand abayazi buy back sithetha ngantoni 70 rand jonga athi 7 mntanam nathi jonga sana lam andihambi ndedwa ndihamba nezihlwele usivuse zakho hayi jonga nivumi ngama nivumi izinto zatshintsha bakhona abantu abatshatileyo bakhona uyi-1 hayi zokujonga ukhona uyi-1 uyi-1 nguwe qha uthathileyo sisela kule kakadimbaza ngokwedwa nawe utshatile wakhombe bakhomeleni abantu batshatileyo khona zatshintsha izinto niyakhumbula kudala i-cheating yayinto i-associatwa namadoda kuthiwa amadoda yatshintsha amadoda zizintsha yatshintsha loo nto kutshintsha noosisi yabona batshinthayo sonke silapha sisizintsha sonke silapha asikuthi hayi khona akho mtshintsha ngathi ngosakhele yabayatshintsha ngosakhele jonga ndithatha jonga apha bayatshintsha umfazi kaboss lona ngeze exabanisa jonga bayatshintsha ngosakhele uzaphuphisa amazinyo ngezantsi phula hey onosathetha nawe jonga bayatshintsha ngosakhele zara niyayazi bangazi njani nobeleyo aniyazi bengikhe ndathanda nangenyiflow ndathanda nye nomnyonkosikazi into yam nayo ibimnandi besikwi-honeymoon phase wayimosha lokubana ndizamkhupha sincokola kuWhatsApp ngale mini sawuphuma ngayo athi kumsiya ndiyacela xa sifika erestaurant ungabi nasikhwele ndineentshomo ezininzi ezingabafana yondaphambana jonga andiyazi inamba yomyeni wakhe zange ndakubona umyeni wakhe kodwa ngalaa mini bendibawula inamba yomyeni wakhe ndifowunele nakaka ndithi kusepoyi siyaqheleka masidivose ntwana ndokubonakala emehlweni uyayenza nekaka ndithetha zatshintsha izinto ndiyibone apha ndiyibona performance latata becula apha uthi ujali wakhe li-2K nivela tata ngoka-1918 ntolantu uthi ujali wakhe li-2K and there's a thing obhuti abadala ntanga bam bange-80s bathanda ama-2K and uthi nayo uthi nibancinci uyazi uba yintoni why siyithanda it's because age 99 2000 2001 kwakwi-pandemic ye-teenage pregnancy so i-teenage pregnancy yayithanda ukwenzela oosisi abafuna esifunda nabo esikolweni bethanda ujolana noteksi indoda yokuqala yathi entombazaneni awuzoya apho yayinoteksi esitsho kumntana esikolo esiye esikolweni understand
classmates bethu bebe pregnant. You understand? Siyawathanda ama-2K because beningoo-classmates bethu. Sipase nani grade 12. Benilapha but beningoo-classmates bethu. Yeah? Uli 2K? Uli 2000 bani? 1K. Uli 1K? I'm not having a child. Ngibone ngethathu eseswini uba kukhona into edibene neqanda nabantwana nemiscarriage lezi kake lapha every ntaka elapha i-abortion nje ekhona andibone sengentaka mna bayinetimenta yenzekileyo andesana yadlahana yodibasa amadoda ndiyadlala sala zam yadlala hey jona guys akhona natshintsha yabona mna okay ngizothetha ngala dala sasine-disease esizibonayo kuthiwa une-AIDS okanye kuthiwa une-fever okanye kuthiwa une-stress ngoku kwi-disease esingazaziyo i-depression nina unayo i-depression sozibe khona i-depression idivaza asozibe khona loo kanapha kukho abantu abanethathu ezisesiswini asozibelapha jonga i-depression ke mna-ke ndakhe ngaposta on Facebook ndisithi ayikho into kuthiwa i-depression yo abantu abane-depression bandithuka ndakela amaxolo mamela guys do you know why ndingayazi i-depression is because mna ndikhulele kwi-poverty kwa-poverty ayikho i-depression kukho i-stress qha umamele asina-depression i-depression ndandadibana nayo ngokusweleka kwetshomi itshomi kamamam umyeni wakhe wazibulala right so sahamba saya phaa sayosapota iveki yonke xa sifika kulaa ayinkulu lendlu ayintle kukho into ezingekhoyo ekhaya like ifriji kukho nentwana phaa intangam ina-10 jonga umama phaa wathi yena efrijini yothatha icoke xa ndingena ekitchen sabale jonga this is 1994 ndina-10 mamele ifriji yaphaa bra intswam ekhaya kokuba friji ifriji yaphaa ngo-2 doors ayingobhabha no ubhabha ifriji yaphaa ungayivula uhamba ngase ifriji yaphaa intswam jonga ifriji ingathi yi-catalog kugcwele ukutya ingathi yi-picture kodwa ingekhoyo now nje kusithatha icoke kufuneka sisusa ukutya okuninzi to get to the coke jonga kule friji kukho i-cheese bra yayazi elavili le-cheese kukho elavili le-cheese ndandiqala ulibona bra jonga alikasikwa ayikasikwa lakaka xa ndiyokoba edining room ifemeli iyalila ndithi nililela ntoni unishiyene cheese nililela ntoni jonga ndahlala phaa iveki yonke nomama ndamtshintshela umama ndanditheka mama lapha ndahlupheka nina jonga sahlala phaa iveki yonke zange sikwe la cheese kwade kwafika umgqibelo le mini yefuneral jonga la mini yefuneral niyayazi ngosuku umuntu uba sad kulapho nirealize khona uba hey ubani usishiyile ngoku ndandisad nam ngala mina into endenza sad yinto yoba ndiyagqibelisa kule ndlu ndihluphayo ndasingathi nowatywa namhlanje lekali makulindwe kusikwe la cheese ayidusikwe la cheese kwayiwe ecaweni xa kufika ecaweni kwenziwe i-obituary yathetha itshomi yakhe uba umzwandile uswelekile ushiye umfazi nabantwana nantoni ushiye umama ndaphakama ndothuka ndadanduluka ndathi ushiye ne-cheese nekati ushiye ne-cheese jonga umna ndikhulele entshokolweni besokola njani nje besokola but do you notice that thina abantu bakhule ngepoverty besingazazi uba siyasokola until sabadala kwangona mna ndazibonela uba-Shoprite isalari yami yokuqala ndiphuma itroli uba ndiphuma entsokolweni ndithenga igrosari kwakhulu ethi bantu bam ii-items beyi-3 ndazijonga ii-prices ndenza itotala ndithi shit isalari kamamam mosle nathi siya uwinile boy ndabeka into zam ndaqhubekeka ndiyela eteksini ndaye endlini xa ndifika endlini ndafaka igrosari yam ekhabhathini ndafaka efrijini ndalithi phaa ogqiba ndayivula iminyango ndabukela ii-achievements zam bukela igrosari yam nam jonga
And so ibukele achievements zakho too long. We end up with doubt. Uyijonga uthi yena utheni ngithenge 10 kg. Utheni insecure. Utheni ngala zophila benamali. Khaya litaka nje. Jonga yonke lapha ngabona ba kukho eshotayo. Kushota into engazange ndayitya. Kushota cornflakes. Ngavana ikhabhathi ngagela etaxi ndathi Shoprite. Fika kwaShoprite ndabamba iklamba le-cornflakes. Ndabamba i-5 litre yobisi. Ogqiba ndabamba isitya salo special. Ogqiba ndamako yona line inde. Ngamabomu. Kwathiwa bhuti ikhona iline abantu baphethe item eziyi-3 ndathi the right up. Andingxamanga. Khona ndiselayinini ndenza into zabelungu. Sendimvulile ibisi lapha. I-confidence elapha. Yahamba ilayini yafika kwikeshiya. Ikeshiya yabuza la question ibalulekileyo. Plastic? That's a good question. No plastic. Mama born. I wake up like this. That the taxi, the petty cornflakes, the 5 litre yam.